Nagambire na abagaka zaidi ya elfu mbili, nkobarangeria toikaransa narobwo, bansemia, nategerera, nang'ainire bono namanyire ng'a ase Nyaribari, mbatagete omorai omanyete gokora egasi. Ase baria bamanyete, inche nakorire egasi eserekari ya Kenya, naende natwarire ebirogo ebinene ebinene ase eserekari ya Kenya. Igo nimanyete buya mono, buna bagonchora abanto ba Nyaribari, buna bagonchora gochia bunge ase ngochakera. Inche tiri monto ngochia gotara Nairobi korigereria chinyomba, gose nchie kogora gose nganye, gose ng'ire loan nchie kogora nyomba, yaya. Inche na omonto okonyora ekerogo kia kia obochumbe, mambia yaye nchake egasi, gokorera abanto ba Nyaribari egasi. Na egasi nereri, egento egetang'ani, chisukuru chiaito. Ase gotara Nyaribari yaito orore chisukuru, nchibwate oboremeru obonge, ebirasi mbi mbirosiri buya, ntobwati motivation ase abalimu, abana bare abange chisukuru, ntobwate amang'ana ya amache tari sukuru, amang'ana ya emerero tari sukuru. Ebi na ebinto ngochaka, gochakera rituko ritang'ani ngochorwa. Omochumba oro bono, mweshimiwa Machogu okorire egasi engiya, aro na obomaene ase chisukuru okorire egasi engiya. Lakini rende bono, naye nabwate erang'o yokoba egavana ya Kisii County. Otigire ekerogo igaa, ochire korigia oboga obogavana. Eyio ere buya, tari bo? Naki ekogera, abagaka bachete bagambia ng'a yaya, Doctor Manduku, inchuo torae buna omo omochumba o Nyaribari Masaba. Ecampaign tinachaka, ntinachaka campaign, konya ngonya goeta goeta round round naende kogenda chikanisa, kogenda chisukuru, gochangera abana bakogenda chisukuru, tinachaka campaign. Onganyete batangase IEBC ndie campaign egochaka, inche nchake campaign yane. Ekiagera nimanyete gokora ecampaign, nakorete Uhuru ecampaign 2017, korwa Kisii inche narete inche narenge ase Kisii engima inche narenge ecoordinator ya Kisii county ya Jubilee. Igo nimanyete ase ebisoro bionsi nimanyete, nimanyete ng'aki ebi ng'aki chikura chikorigigwa, lakini inche ngocha ngochera okobee, onkwebereria abanto baminto ki moranche ng'a amagoro. Inche ngocha koba omosomba oino, tari egasi nkorigia indi mosara, na inche natebire omosara one bwonsi pi, omosara one bwonsi pi nkoria buna emember of parliament, bwonsi pi nkonye donate ase a special bursary fund, abana basomere. Igo inche tiri koria mosara bwonsi pi, onkoa ebursary ya Nyaribari special, ekiagera ebursary tobwate CDF teri goisana. Na na echi bakong'a one million per month, gocha komenta ase ebursary eyio, abana basome esukuru. Egento kere to tore igaa buna tore iga, ase eng'encho twachete esukuru, togatwa tokaba egesio tokagenda chisukuru chingiya, tokaramokia, tokanyora chigasi chingiya. Goika tokonye abanto baminto nabarabwo, gose babe buna intwe. Egento kende, chipara, emiaka ikomi yaetire, Nyaribari Masaba teranyora nonya ne kilomita eyemo y'epara erame, one kilometer only. Aba abarai bare ororo, twabete ororo, mbabwati networks chiokoreta abanto b'eserekari barosie chipara. Chipara nchire chia abanto ba bakwanire emiaka emenge ng'a nkorosigwa chire omonto ase obochumbe, emiaka yaye etano orwo, otarakora kende. Inche nimanyete ase ase ngosoera, mbaretere chipara. Egento kia gatato na amache, abang'ina baito bakoenda roche, ebiturumbuko, abande ba ba kwanyora bakoenda korusia amache are, goika mbaretere amache. Goika ntumie chinetwork chiane, gose ase ministry of water.